Rob Hughes. Na'r gig gornel i Caernarfon. O'r peniad yn un da gan Dani Goset. A'r arbudiad gystal os nad gwell gan Zabre. Hughes ar gig gornel. Goset yn amseru'r naid yn berffaith mor agos. Hughes ar gig gornel i Caernarfon. Evans! Steve Evans ar y foli. Gwych! Fel arfer o'i ben mae o'n sgorio. Oedd y golwr yn mynd i stopio hwnna. Caernarfon 1 Aberystwyth 0. Rob Hughes. Na chi gornel arall i Caernarfon. Yr catroed ar peniad. Ac unwaith eto Zabre. Gorau gwiro hi dros y trawst. Rob Hughes. Ar gig gornel! Ac yn hawdd i gefn y rwyd gan Iwan Cartwright gafodd y cyffyrddiad ola ar y postyn pella. Gig gornel unwaith eto yn drech nag Aberystwyth. Gwael gan Steve Evans yn syth at Harry Franklin. Want a Franklin i redeg at amddiffyn Caernarfon. Franklin yn dal i fynd. Harry Franklin os y gyfle fan hyn i Ebero na chi gol gampus. Rhagorol. Mi dwyllo 2-3 o amddiffynwyr Caernarfon. Mae Aber yn ôl yn ni. Caernarfon 2 Aberystwyth 1. Evans, pas lagan Evans yn syth at Sam Phillips, want a Phillips. Steph Davies efo fo. Bale at ochr bella at Matthew Jones. Jones, Bale yn ôl yn sgwar at Darlington. Darlington! A'r cliriad oddi ar y llinell gan Dion Donahue. Dion Donahue. Ydy'r ffefryn y fan hyn i gymryd on i Caernarfon. Donahue! Yn taro'r bastyn! Ac yna Mike Hayes. Dion Donahue. Mor agos at y drydydd i'r cofis. Dyna chi, gic rydd gan Dion Donahue. Donahue. Oisinski dan bwysau gan Phillips! Mae wedi llorio Phillips. Mae rhaid i honna fod yn gic o'r sbotyn. Mae yn gic o'r sbotyn. Be di'r gosb i'r golwr? Cerdyn melyn i Oisinski. Wel, smonach yn y cefn, mi fanteisiodd Sam Phillips. Mae'n gic o'r sbotyn i Aberystwyth. 13 o funuda o'r ail hanner wedi chwarae. Matthew Jones yn camu fyny. Hawdd i Matthew Jones gyrru. Oisinski y ffordd anghywir. A mae'n gyfartal ar yr ofal. Caernarfon 2, Aberystwyth 2. Matthew Jones. Ar gig gornel Oisinski ni gollwng i mae Darlington yna. Ac yn eto tyfod i llorio Darlington. Mae o dildio cic arall o'r sbotyn. Mae'r golwr yn cael hunlle go iawn. Jakub Oisinski. Mi loriodd o Alex Darlington. Yr ail gig o'r sbotyn mewn 2 funud. 1 munud ar 15 wedi chwarae. Yr un canlyniad. Mi ath y golwr y ffordd cywir y tro hwn. Mi oedd yr ergyd gan Matthew Jones yn rhy gywir. Griff John. Noah Edwards. Darren Thomas. Ond John os y gyfle gael ei groesio dyn oes wir croesio da gan Griff John! Dani Goset! Anhygol gan Dani Goset. Mae'n Caernarfon 2, Aberystwyth 2 am gêm ar yr ofal. Matthew Jones ar gig gornel i Aberystwyth. Honna di ar y llinell, mae Rhys Davies yna. A mae wedi methu cyfle i roed. Mae dal yna i Aber. A rwsyd neu gilydd. Caernarfon yn ei chlirio hi. A smonach yn y cefn. Rhys Davies bron a manteisio. A mi o'na gliriad oddi ar y llinell. Jones yn ei chymryd i sydyn a Jonathan Evans. Evans! O'r cliriadau ar y llinell gan Donahue. Ac Aber bron a twyllo Caernarfon. Gic yn cael ei chymryd yn sydyn. Jonathan Evans bron a manteisio. Cliriadau ar y llinell. Dion Donahue ar golwr wedi giro. Cobs, what a match. Incredible game.
Yeah, for the spectator, yeah, obviously. No, yeah, like you say, it was a great game. You know, I think you know, we showed great character tonight. You know, the last two games we've been behind, and you know, we haven't pulled anything out of the bag. But tonight, you know, I think we just got the goal just before half time, so it changes your team talk then, doesn't it? You know, so yeah, very pleased with the point away at Caernarfon. Am gêm. Ddim I fi. Tymod, trwy braidd I pawb arall mewn gêm dda, ond tymod, ni controlio lot o'r gêm yna, ac os ti'n edrych ar 3 gol nhw, ni sydd wedi rhoi 3 gol iddyn nhw. Tymod, ni wedi sgorio 3 gol gwych, ond i rhoi y gêm I ffwrdd efo individuals yn rhoi, mae ddim digon dda, tymod, dwi'n ffrwystredig efo hwnna. Yn diwedd, ni'n lwcus i ennill y gêm, da ni wedi clirio'r ddau ffwrdd y llinell. O gêm, oedd ni'n just yn dominatio, neu bob beth yn iawn, edrych yn hawdd, ond 3 gol, bai ni di, am 3 gol nhw, so fel ti'n dweud, ni'n hongian yn diwedd, ond rhaid ni just gweld y gêm allan, mae hwnna ddim digon da i'r clwb yma.